Sini tipar sani bisingo awahai buri rok tongoino tipar sa hinjanai rok toyo holong kuluk suke kuluk jalai sika ang khur ang se tipar sa hini sana sele sokang obderong nungkha ang kono nung bobai masa goin ang gi nungmani ya masadi enjoy khedi kokkurui ta hingkei chini borok obahai ke buri rok jodi ubai bai khe tonghangkai dofa go tumi sinango jati tumi sinango chika obono sang masago oino buri rok no nungkha oino dofani buri rok no obahai masa musuk khaimani nukgalak joto nijini dofa jemon nijini basak no ri chumchumui man sorman largoi tongmani hai haikhe joto jati no jani dofa no jan man sorman largoi tono chini borok khai araya jemon tongmani bo lengti phengti haikhe tongnai jati dofa no bo langti phengti khainai chini borok jotoni salibo jini tipra sa hinjangnai bisini tipra jogrok pura ses khaijoka ses pura ses chini tipra sarok pura ses khaijoka tipra jok hinjanai rok ang khur ang tipra sa sana selikang hingke hambai asuno jodi ang kok samani chajaya hingke comment khaidi ba video tanai di chajakhaiba like subscribe khaidi channel hambai।